Oke, Pak, ya. Tolong lihat-lihat ya. Hah? Supaya jangan ditendang. Tolong lihat ya. Huria ni Tuhanta, sadari on masuk ma hita tu parmingguan di ari hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Haholomon do di rohanta, di na mate Ibana di hau pinarsilang. Alai pintor sahat do barita na uli tu banua toru, ingkon diparsatopothon angka na umjolo i do, na tutu Jesus Kristus, Anak ni Debata. Alani i, di bagasan parpunguanta sadari on, denggan ma tapaihutihut saluhut na masa na tinaon ni Jesus, asa dapotan hita di hasesaan ni dosanta. Daging ni Kristus do dalan haluaon di ganup nasa na marhosa. Dagingna do dilehon Ibana bahen tobus ni ganup jolma. Mudar ni Kristus do haluaon di ganup nasa na marhosa. Mudarna na padamehon hita dohot Debata. Hamu angka dongan sahaporseaon, ari na badia do sadari on, di na marningot hita di ari hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Asa tung gomal di rohanta balga ni holongna na marpanghophopon i, tapahibul pingkiranta, tapaserep jala tapaunduk dirinta di toru ni silang ni Tuhanta i. Marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Sintua ni malim, sisongon i do tama di hita, na badia, na so jahat, na so marbindang, na so marbolat sian angka pardosa, naung gabe tumibo sian angka banua ginjang. Singkat ni las ni roha, tohapna i hian, so dietong i hailaon, gabe hundul di siamun ni habangsa ni Debata, na so pola ganup ari songon angka sintua ni malim i, mamboan jumolo pelean taringot tu angka dosa na sandiri, dung i taringot tu dosa ni natorop i, ai sahali do i diulahon, di na mamelehon dirina ibana. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, parasi roha na sumurung do Ho di sude jolma manisia. Nunga diringot Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, manaon haleaon dohot siap dibagi, pola mate tarsilang, asa malua hami sian gomgoman ni sibolis. Sai parrohai ma hami mamingkiri panaonon ni Anakmu, asa maruli hami marhite sian i di hasesaan ni dosa dohot di haluaon sian hamatean paduahalihon, asa dapot hami hamubaon saleleng-lelengna, marhite-hite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni roham. Amen. Marende ma hita. Hamu angka dongan, di holom ni borngin di ari Kamis tanggal 14 bulan Nisan, hombar tu kalender ni halak Jahudi, martangiang ma Jesus rap dohot siseanna tu porlak Getsemane. Di na martangiang i nasida, ro ma angka soldadu laho manangkup Ibana. Marhite pangumaon do Ibana dipasahat si Judas. Si Judas na nimpolaki perak, na mangolu di bagasan daging. Ida ma, nunga diboan soldadu i Jesus i, asa dipasahat Ibana tu angka sintua ni malim. Ndang diboto nasida Anak ni Debata do Ibana. Na tarsurat do na ingkon mate Ibana, asa dapotan haluaon hita marhitehite mudarna. Patut do hape didok di 1 Korint 1 ayat 18 na mandok: Ai haotoon do hata na taringot tu silang i di roha ni angka na laho mago. Alai hagogoon ni Debata do i di hita na dapotan haluaon. Antong, di jolo ni Jesus naung tartangkup i, rap ma hita mangido gogo tu adopan ni Debata. Marende ma hita. Huria ni Tuhanta, nunga jonok silang ni Tuhan i. Ida ma nunga dipastapi Ibana. Songon birubiru do Ibana na binoan tu pamotongan. Toropna i jolma na mangudurhon Ibana tu jolo ni si Kayapas. Alai ndang mungkap pamanganna, holan na homhom do Ibana. Gabe tarrimas ma angka sintua ni malim. Dipasahat ma Ibana tu angka jolma asa dipungkumi. ma gabe mabiar si Petrus, jala dipasuada ibana Jesus. Ditatap Jesus ma ibana. Marabur ma iluna jala tumatangis. Ala dipasuada ibana Jesus. Hamuna dongan sahaporseaon, tarimangi ma dirinta, saleleng di pardalanan ni ngolunta, mamungka sian hatutubuta sahat tu sadari on, nunga jotjot taparsuada Jesus Kristus di bagasan rohanta. Alai ditatap Jesus do hita sadari on, patut ma endehononta. Hita na pinarhamaol ni Debata, ida ma nunga diboan natorop i Jesus tu jolo ni si Pilatus, asa diparsilanghon. Gogona i soara ni natorop i mangido asa si Barabas dipalua. Songon ronggur na marsoara di hos ni ari, sude natorop i mangido asa dibunu jolma na so martipot i. Aut-aut nian si Barabas i, patut ma aut tinggang di toru ni pat ni Jesus i, asa tung huhaol sipanjojakna. Na ringgas manopot huta, laho mamaritahon barita na uli i. O ale angka dongan, nda songon si Barabas do hita, na so mamboto mandok mauliate, dung malua hita sian pardosaonta. Antong, di bagasan roha na unduk, patut ma endehononta. Hamu angka dongan, nunga diampehon surga duri tu simanjujung ni Tuhanta. Nunga digiring Ibana tu batu pantar inganan pamunsaon i. Dung dirante Ibana tu inganan i, dibuat angka soldadu ma hau na balga jala na marlabang, asa sombur rimas ni na marnida i. Alai disoarahon Jesus do sian i tu Damang pardisurgo i: Ale Amang, nunga rade rohangku, saut ma saluhut sangkapmu. Ida ma, inganan batu pantar na bontar i nunga marrara. Ala mudar ni Jesus, aut disi ahu, ingkon lojonganku Tuhan Jesus i, asa hupadiri mudar na so martipot i, asa ias tondingku, jala dapot ahu hangoluan na manongtong i. Hamu angka dongan, di jolo ni silang ni Tuhanta, patut ma endehononta. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Ai ndang adong imbar ni i, ai saluhut do pardosa jala hurangan maradophon hasangapon ni Debata. Alai angka na gabe pintor, binahen ni basabasa marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusion na marhitehite Jesus Kristus i, na pinajongjong ni Debata bahen habangsa parasian marhitehite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende ma hita. Nunga borhat Jesus laho mangonsan dosanta. Ida ma, nunga diampehon silang na balga i tu tanggurungna asa dibohon. Di bagasan toruk ni rohanta, huhut marnida Ibana na borhat tu Golgata manogot silang i. Tapaihutihut ma hata ni Debata na gabe epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus. I ma na tasurat di Panurigangminta, bindu 7 ayat 7 sahat ro di 13. Tajaha ma marsorinsorin. Alai anggo ahu manatap tu Jahowa do, jala dihalungunhon rohangku do Debata ni hatuaonku, sai tangihonon ni Debatangku do ahu. Usungokku do rimas ni Jahowa, ai dompak Ibana do ahu mardosa, paima dibadahon Ibana badangku, jala maruli uhum ahu dibahen. Sai toguonna do ahu sogot tu hatiuron, dilaukku do hatigoranna. Nunga ro ari parpaulion di paritmu, ari parholangan ni patik do i. Alai gabe halongonan ma tano i ala ni pangisina, binahen ni parbue ni pambahenan nasida. I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Marende ma hita. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Saluhut pangarantoan on, Epistel, pasahathon horas ma di hita saluhutna, ruas ni huria dohot na baru martopoti, parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus Kristus di gereja HKBP Serpong. Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Tingting Jumat Agung tanggal 19 April 2019. Na parjolo, goar ni parmingguonta i ma perayaan Jumat Agung. Perayaan Jumat Agung i ma parningotan ari hamamate ni Tuhan Jesus Kristus, dohot topik, Ampe Jesus do buha ni dosanta, Markus 15 ayat 22 sampai ayat 22. Na paduahon, jadwal perayaan Jumat Agung dohot marulaon na badia. Tu sidung parmingguon dipatupa do marulaon na badia, huria manusoi, asa sude ma hita parsidohot di bagasan hahomion di na marningot di panaonon ni Tuhan Jesus di haesaan ni dosanta, disusuai do tu parhalado dohot keluarga, asa di ulaon na ombun ma hita mandohoti ulaon na badia. Na patoluhon, ulaon na hohom pukul 14.00 WIB. Tu sidung ibadah Jumat Agung di arian on, patupaonta do ibadah marulaon na hohom. I ma di na marningot hita di sitaonon na bernit di tingki parmate ni Tuhan Jesus Kristus di hau pinarsilang. Na paopathon, pangkobasion Mister Karel. Di ari Sabtu, 20 April 2019, pukul 09.00 WIB, sahat tu na sidung. Huria patupahon pangkobasion marulaon na badia, tu ruas na so boi mandohoti ulaon na badia di gereja ala parsahitonta. Alani i, molo adong ruas na laho mangido pangkobasion Mister Karel, asa dihubungi ma panitia manang sintua ganup wijk, manang manghubungi sekretaris huria. Na palimahon, seminar kesehatan. Di ari Sabtu, 20 April 2019, pukul 09.00 WIB, sahat tu na sidung. Huria patupahon seminar kesehatan dohot judul Apakah Varises Itu dan Bagaimana Pengobatannya, dohot pemeriksaan gula darah. Na naeng mandohoti pemeriksaan gula darah, asa puasa ma 10 sampe 12 jom sebelum pemeriksaan. Pembicara Doktor Londu Sitorus, S.Pd., rade ma hita mandohoti seminar kesehatan on. Na paonomhon, jadwal perayaan Paskah na parjolo, Minggu, 21 April 2019. Di pukul 04.30 WIB, dipatupa do acara Paskah buha-buha ijuk. Panitia manusoi asa ganup wijk koordinasi mamboan sipanganon na di piga pungu laho rap marsipanganon. Di pukul 05.30 WIB, ibadah Paskah anak sekolah minggu. Di pukul 07.00 WIB, ibadah perayaan Paskah na parjolo parhata Indonesia. Di pukul 10.00 WIB, ibadah perayaan Paskah na parjolo parhata Batak. Di pukul 10 WIB, ibadah remaja. Di pukul 15.00 WIB, ibadah perayaan Paskah na parjolo parhata Indonesia. Songon i ma tingting na masa di Jumat Agung on, Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. Tapasahat ma rohanta, martangiang ma hita. Puji-pujian, parmauliate ma di Tuhan, pasahathonnami tu Ho, ala hami Tuhan, asi dohot holong ni roham. Hatop Tuhan, parmulu-mulu mula di siganup ari. Boi hami Tuhan, parhusip, marpungu, antara masihaholongan, Tuhan, roham Tuhan, laho mamuji pasahathon Ho Tuhan. Ale Tuhan, parmauliate ma hami tu Ho, ale Tuhan, hangoluan, ima Tuhan, boi marpungu di bagas jorok on, na laho ima Tuhan, di parningotan ni ari na mate ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Debata na badia na sompat malua ginjang, apalagi hita Tuhan, marningot hami di panorang ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ima na mate gokan dosa ni Tuhan, tulus mudarna di Golgota, di taon 500 ale Tuhan, angka inta-inta, rehe-rehe, pastor-pastor, ale Tuhan, ima Tuhan na laho manesa dosa nami ale Tuhan, asa gabe pos dohot hami Tuhan di harajaonmu di hangoluan di saleleng ni lelengna ale Tuhan. Ale Tuhan, di parningotan ni ari mate Anakmu Tuhan Jesus Kristus sadari on, dame hami ale Tuhan, gabe asa marningot hami Tuhan, di angka dosa nami, na holan sian hami Tuhan, asa holan hami, gabe sian hami ale Tuhan, maralo tu lomo ni roham. Ale Tuhan, paingot ma hami ale Tuhan. Suru ma Tuhan, Tondi Porbadia, asa ise Tuhan, boi hami Tuhan mangulahon asi dohot lomo ni roham, jala hombar tu lomo ni roham ale Tuhan. Ale Tuhan, parningotan nami ale Tuhan, ima Tuhan, ima mate ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, ima mate hami saluhutna Tuhan, hidup baru ale Tuhan. Asa ise Tuhan hami boi mangihuthon, ima Tuhan, di hatami, asa unang hami Tuhan mangalaosi angka hatami Tuhan, asa boi hami Tuhan mangulahon i di ngolu saluhutna ale Tuhan. Ale Tuhan, Tuhan marhite hata nami ale Tuhan, asa boi hami Tuhan ale Tuhan, di bagasan parsahiton nasida Tuhan, Tuhan, di bagasan jorokmu on. Ho ma Tuhan, mamereng nasida, malawat nasida Tuhan, na manjama roha ni tubuhna ale Tuhan, pamatang nasida, asa dia Tuhan, parsahiton na marrumah tangga ale Tuhan, boi Tuhan malum, jala pio dan jala Tuhan, tanggal na diboto ale Tuhan. Pos roha nami ale Tuhan, Tuhan na mangihut, tongtong ma Tuhan, na manang malum, parsahiton nasida, asa dia Tuhan, boi nasida marlas ni roha, mamuji parsahapon, rap dohot hami tu angka ari na marhite Tuhan. Ale Tuhan, mangido roha nami tu Ho, apalagi tu Ho, di hami Tuhan saluhutna, ruasmu, di hami Tuhan, mangula ulaon nami ale Tuhan, Ho ma ale Tuhan, asa tongtong mangaramoti hami, mamasumasu hami saluhutna, asa dia Tuhan, boi hami Tuhan, mangula ulaon nami tu lomo ni roham. Asi ma roham ale Tuhan, Ho ma Tuhan tangiang nami, sampai nai ale Tuhan, di ulaon nami ale Tuhan, hatami, asa hami, Bapa, ale Tuhan. Sai ma Tuhan, hatami, gabe boi Tuhan surusuruon nami, ulaon nami, asa dia hami Tuhan, lam marlas ni roha mamuji parsahapon Tuhan. Asi ma roham ale Tuhan, dosa nami na ulaon i, sesa ma i Tuhan Jesus Kristus, dalam hati nami. Marende ma hita tu parpunguan. saluhutna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, sadari on marningot hita di hamamate ni Tuhanta Jesus Kristus. Turpuk jamita i ma sian Evangelium Markus, bindu 15, ayat 22 ro di ayat 32. Hujaha ma di hita, paimahon hamu ma di ingananmuna. Jadi diboan nasida ma Ibana tu Golgata, lapatanna Partakurahan. Dilehon nasida ma tu Ibana anggur na marsaor mir, alai ndang dijalo. Diparsilangkon nasida do Ibana, jadi dibagi ma angka abitna. Tonjong do dibaen laho pasadihonsa. Di buku sia do diparsilangkon nasida Ibana. Jala disurathon nasida do tu ginjangna surat parsalaanna, Raja ni Jahudi. Rap dohot Ibana diparsilangkon nasida dua panamun, sada di siamunna, sada di hatiranna. Gabe jumpang ma na nidok ni surat i, tarrajum do Ibana tu halak parjahat. Jadi diisapi angka pangondos i ma Ibana, diimpilhon be ma ulu nasida, huhut dipandok: Pe ho na mangalohai bagas joro i, jala na pajokjokhonsa di bagasan tolu ari, palua dirim, jala mijur ma ho sian hau na pinarsilang i. Suman tusi do pangisapion ni angka sintua ni malim rap dohot angka siboto surat, angka na masipandohan na leban dipalua, ia dirina so tarpaluasa. Ho Kristus, Raja ni Israel, mijur ma ho antong sian hau na pinarsilang i, asa huida hami i jala porsea. Mangisapi do nang donganna parsilang. I do sahatna. Huria ni Tuhanta, na gabe topik Minggu, topik di Jumat Agung on, i ma sian Markus 15 ayat 22 ro di 32, didok: Ampe tu Jesus do gura ni dosanta. Huria ni Tuhanta, dung dibuka Jesus sorang tu portibi on, sahat do dipasingkop Ibana di hau pinarsilang, songon naung dibagabagahon di pada na robi. Jala marhite na diparsilangkon Ibana, singkop ma hata ni Tuhan, songon na tarsurat di Johannes 17 ayat 4, didok: Nunga hupasangap Ho di tano on, ai nunga hupasidung ulaon na nilehonmi siulaonku. I do didok Jesus, jala singkop do diulahon Jesus di hau pinarsilang. Alai ndada holan songon singkop, godang do angka ulaon singkop. Alai singkop na boha do? Anggo Jesus, singkop diulahon Ibana sempurna, bahkan mulia, agung, dan kekal. Berdampak na niulana i. Molo hita mangula sada ulaon, tarida do sian molo nunga sidung, boha do dampakna tu hita, dampakna tu halak, dampakna nang tu angka na torop. Anggo Jesus, singkop diulahon Ibana di hau pinarsilang, berakhir tugasnya di dunia ini, tetapi sempurna agung, mulia, dan tegak. Dia melakukannya sekali, mati, dan ketika Dia nanti bangkit, maka dosa-dosa kita akan diubah menjadi kehidupan yang baru. Kematian diubahkan-Nya menjadi kesempatan untuk menikmati anugerah dari Tuhan Allah. Yesus dison tarida benar-benar berkomitmen untuk mengakhiri semuanya. Dia berkomitmen, bahkan komitmennya itu lebih daripada apa yang pernah dialaminya. Penderitaan, darah, bahkan juga semua yang telah dilakukannya, mulai ditangkap hari Kamis, kemudian terus berlanjut sampai pagi hari, dan dia diarak sampai pukul 9 disalibkan, dan nanti pukul 2 dia menghembuskan napasnya yang terakhir. Begitu rupa penderitaannya, tetapi ketika dia sudah komit, dia akan menyelesaikannya sampai akhir. Saudara-saudara, ini menjadi teladan buat kita, agar kita tidak menjadi orang yang tawar hati, tidak orang yang mau mudah menyerah, bahkan kecewa ketika kita menghadapi begitu rupa penderitaan, kesulitan yang tengah kita hadapi dalam perjalanan hidup kita, termasuk hidup berbangsa ini. Oleh karena itu, apa yang diteladankan oleh Yesus dipaujung sude di hau pinarsilang i, dan semuanya sempurna dilakukan-Nya. Cara Dia menyempurnakan adalah dengan cara ilahi, ndang songon cara ni portibi on, di na laho mengakhiri segala sesuatu yang dipikirkan dan direncanakan. Bisa jadi, saudara-saudara, kalau kita perhatikan, ternyata cara Yesus penuh dengan damai. Dia tidak mengorbankan para murid-Nya untuk berperang melawan pasukan Romawi. Dia tidak juga mengorbankan begitu banyak orang untuk saling berperang, tetapi Dia pikul sendiri dan dengan damai Dia nanti sampai disalibkan, mati, dan turun ke dunia orang mati untuk menaklukkan sengat maut di mana iblis berkuasa. Dan ketika Dia kalahkan, Dia nanti menang dengan kebangkitan. Bagaimana rupanya cara dunia ini mengakhiri apa yang mungkin dipikirkannya? Dari firman Tuhan kita begitu terurai dengan sangat terperinci. Mana itu? Bisa kita lihat, saudara-saudara, cara bangsa Romawi dengan para pemimpin gereja, Bait Allah waktu itu, ketika Yesus dilihat menjadi sebuah figur tokoh yang menjadi ditakuti. Yesus ini nanti bisa merongrong kekuasaan bangsa Romawi. Yesus ini nanti bisa mengubah gereja Bait Allah pada waktu itu. Oleh karena itu, hidup-Nya harus kita akhiri. Kalau hidup-Nya berakhir, maka kesulitan kita akan berakhir. Jadi, cara dunia waktu itu adalah begitu sangat-sangat kotor, jahat, dengan membunuh. Dan cara membunuhnya lebih sadis, yaitu disalibkan. Ketika orang disalibkan dan orang menonton, bahkan orang akan menghina dan dipampangkan di situ apa kesalahannya, itu menjadi sebuah cara agar orang tidak lagi mengingat dia, agar orang menghina dia, agar orang tidak lagi mengikuti apa yang dilakukan oleh Yesus. Jadi, caranya begitu sistematis untuk mengakhiri hidup Yesus dan juga para pengikutnya, dan juga cara-cara seperti itu benar-benar sangat ampuh pada waktu itu. Makanya banyak para pemberontak waktu itu yang mau merongrong, yaitu bangsa Romawi, ditangkap, kalau mereka sudah begitu banyak kejahatannya, kemudian disalibkan. Jadi orang-orang yang disalibkan adalah orang-orang yang dianggap bangsa Romawi pada waktu itu sudah sangat mengkhawatirkan. Termasuk, saudara-saudara, ternyata para imam, ahli Taurat, dan juga orang-orang yang bekerja di Bait Allah pada waktu itu ikut untuk terlibat menyalibkan Yesus. Jadi cara seperti ini, saudara-saudara, bukan cara ilahi, bukan cara yang diinginkan oleh Tuhan. Ini adalah cara duniawi. Kemudian yang kedua, bisa kita lihat, saudara-saudara, ternyata para serdadu turut serta dengan mencambuk kulitnya. Kalau kita tonton film The Passion of Christ itu, begitu kira-kira yang bisa kita lihat, bahwa cambuk itu tidak hanya seperti kulit begitu, tetapi ada cemeti-cemeti di dalamnya. Jadi ketika ada dicambuk, maka seketika itu kulitnya terrobek, terbuka begitu, dan darah langsung tercucur. Jadi itu sengaja ditontonkan supaya para serdadu diarahkan seperti itu, supaya setiap orang, "Lihatlah, inilah raja kalian, inilah yang mau kalian tiru, sekarang kami akan buktikan. Siapa yang mau membelanya, mari." Kira-kira begitu. Siapa yang kuat? Ternyata, saudara-saudara, para serdadu itu dengan mudahnya mempermainkan kuasanya pada waktu itu. Bahkan simbol waktu itu, jubah, itu adalah jubah raja, diambil dan diundi. Itu adalah bagian cara untuk melecehkan dan bahkan merendahkan bangsa Israel, dan bahkan yaitu apapun kekuasaan yang mengganggu kami, kami akan sikat habis. Oleh karena itu, saudara-saudara, cara bangsa Romawi ini dan juga cara dunia ini sangat-sangat begitu sadis dan begitu luar biasa jahatnya. Sekarang lebih lagi dipertontonkan. Mana itu? Yaitu kalau kita bisa lihat, saudara-saudara, di ayat 23. Dilehon nasida ma tu Ibana anggur na marsaor mir. Anggur asam dicoba diberikan kepada Yesus. Apa maksudnya? Maksudnya adalah itu anggur berguna untuk membuat dia tidak mengalami rasa sakit dan bahkan supaya dia bisa kuat menghadapi dan bisa bertahan lama. Tidak langsung mati, kira-kira begitu. Kenapa? Dan apa maksudnya? Maksudnya adalah tidak lain karena Yesus berseru pada sebelum dia berkata, "Aku haus." "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Jadi jangan-jangan mungkin dia sedang memanggil Eli yang akan menolong dia. Mari kita tunggu. Dan kayaknya dia sudah mulai haus, jangan nanti langsung mati dia. Mari kita kasih anggur ini supaya dia tahan sebentar. Jangan-jangan supaya datang Eli, supaya kita lihat mana yang lebih besar kuasanya. Kira-kira begitu. Oleh karena itu, saudara-saudara, ini merupakan cara duniawi yang menunjukkan, mari kita berperang, mari siapa yang mau kita hadapi, dan ini sebuah ejekan juga kepada Yesus yang dipertontonkan oleh para serdadu waktu itu. Oleh karena itu, saudara-saudara, rupanya begitu banyak yang menjadi ejekan yang disampaikan kepada Yesus, termasuk orang-orang yang lewat di situ. Ejekannya, wah, didok ibana, asa roham ma bagas joro i, alai tolu ari hupajongjong pe muse, ninna. Di mana dia mau mendirikan Bait Allah? Kami mau membangun Bait Allah ini bertahun-tahun, ninna. Nuaeng asa huida hami jo. Boi do dipajongjong ibana, nuaeng naeng mate ma ibana. Ini begitu sadis, saudara-saudara. Ejekan pada waktu itu begitu luar biasa diarahkan kepada Yesus. saudara-saudara, ternyata kalau kita bisa lihat, memang molo nunga martumbu i ma, yaitu kebencian, iri hati, dan juga yang namanya kekuasaan yang sebenar-benar ingin mereka raih. Ternyata, saudara-saudara, mereka sulit untuk namanya melihat kemanusiaan. Mereka sulit untuk melihat kebenaran daripada, yaitu firman Tuhan. Apa yang membuat mereka haus? Ternyata tidak lain adalah kuasa, saudara-saudara. Kuasa. Bayangkan, saudara-saudara, kalau kita lihat di ayat 26 i. Jala disurathon nasida do tu ginjangna surat parsalahanna, Raja ni Jahudi. Ini terus menjadi persoalan mereka. Raja orang Jahudi lah ini. Kemudian orang banyak mengatakan, "Itu bukan raja kami." Tetapi orang yang tersalib ini, ndang adong diture. Orang yang tak berdosa ini, nggak ada mereka hiraukan, mereka abaikan. Oleh karena itu, saudara-saudara, sering sekali kita juga dalam kehidupan ini sibuk melihat dan merebut kekuasaan dan mana yang mau saya raih. Tapi kita abaikan, yaitu kebenaran. Kita abaikan orang-orang tak berdosa. Dan itu menutup mata kita untuk melihat mana sebenarnya yang terbaik, mana sebenarnya kehendak daripada Tuhan Allah. Luar biasa do hape naung ditaon Jesus i. Molo tarimani di partingkian on, atikna boi do ahu songon i ma halak Parise i, siboto surat i, si Herodes i, manang si Pilatus i, atau seperti orang-orang yang mengejek dia. Luar biasa ejekan-ejekan itu. Dan kita dilaga dan melihat bahwa kita ini menjadi orang-orang yang sungguh ikut dengan kekuasaan dan cara dunia. Saudara-saudara, apa yang dilakukan oleh Yesus ternyata benar-benar setia seperti yang difirmankan oleh Tuhan Allah. Jala mansai uli do di partingkian on pengaruhnya, dampaknya. Apa itu? Dulu salib itu menjadi tempat orang yang penuh dengan aib. Orang yang disalib adalah orang yang terkutuk. Alai nuaeng, ala ni silang ni Jesus i, silang i uju i laho pamatehon, alai nuaeng di bagasan Kristus, nuaeng gabe hangoluan. Dirubah oleh Tuhan Allah. Dulu darahnya sebagai sebuah kenajisan ketika tercurah, ini darah orang berdosa. Tapi sekarang di dalam Kristus, darahnya itu menjadi darah yang menyucikan kita dari dosa-dosa kita. Alani dung ampe sude dituhuk Jesus di hau pinarsilang i, saonari berdampak ma, marparbue ma na niulana i. Ale Tuhan, mauliate ma husomba hami tu Ho, ala tung mansai uli do dipasingkop Ho di hau pinarsilang i. Jala ingkon ro do hita, ale Tuhan, tu hau pinarsilang ni Tuhan i, mardonganhon haporseaonta, asa dipaimbaru hita, asa mangolu hita muse di bagasan Tuhan i. Nuaeng amang inang, nunga dipasingkop Jesus saluhutna. Dia sudah menggenapi nubuatan Perjanjian Lama. Dan kuasa dosa maut sudah diakhiri. Sekarang kita dalam kehidupan sekarang ini, apa yang mau kita hidup? Apa yang mau kita coba suarakan dan kita bangun pada masa sekarang ini? Marnida na masa dung pilpres dohot pileg on, amang inang, ruas ni hurianta. Luar biasa capeknya pikiran ini, dan juga begitu banyak bertaburan di media sosial, bahkan juga di berbagai tempat, saling mengejek, saling mempersoalkan antara identitas A, B, parroha-rohahon, dan lain sebagainya. Sekarang sudah berakhir. Mari kita saling bergandengan tangan, unang be olo hita di na laho parroha-rohahon, saling mengejek, tapi bagaimana kita bisa membangun bangsa ini, dan yang menang sebagai amanah, dan yang kalah harus tabah. Unang be dipagaor-gaor. Dan kita semuanya sebagai orang-orang Kristen harus bisa, saudara-saudara, menguburkan melalui kematian Yesus di kayu salib. Mari kita kubur kedengkian, iri hati, kebencian, kesombongan di kayu salib itu. Begitu juga di dalam keluarga kita, di dalam relasi-relasi, di dalam kantor dan lain sebagainya, itu kita kubur dan nanti kita akan bangkitkan seiring dengan kebangkitan Yesus, yaitu hidup dalam kasih, damai, dan saling mengampuni. Dan yang terakhir, saudara-saudara, cobalah kita mulai dari saat ini. Cara kecil sekalipun, jangan kita pakai cara-cara jahat untuk menghentikan orang lain. Jangan kita pakai, saudara-saudara, kejahatan menjadi sebuah kebenaran untuk membenarkan kita, untuk melanggengkan kita, seperti yang dilakukan oleh Herodes, Pilatus, dan para imam ahli Taurat, supaya mereka merasa aman kedudukan dan tempat mereka. Tapi mari kita pakai cara-cara yang dipakai oleh Yesus Kristus dengan damai, penuh kasih, bahkan Roh Tuhan membimbing. Dan saudara-saudara, jikalau ada sekarang persoalan kita, ada yang menjadi beban hidup kita, jangan menyerah. Yesus tidak menyerah. Meskipun dia dicambuk, dipukuli, bahkan darahnya tercucur, dia tidak menyerah. Dia sampai mengakhirinya di kayu salib. Kalau kita sedang menghadapi itu sekarang, panggil Tuhan, dan Yesus akan bersamamu memikul salibmu sampai akhirnya. Dan lihatlah, kita akan menang bersama Tuhan Yesus. Amin. Martangiang ma hita. Ale Tuhan, pardenggan basa, mauliate ma husombahon hami tu Ho, ale Tuhan. Dituduh Ho do Tuhan dosanami di hau pinarsilang i. Ro di ujungna Tuhan, satia do Ho Tuhan, laho pasingkophon songon naung disurathon angka panurirang i. Ale Tuhan, mauliate ma di Ho. Ala sude na niula Ho Tuhan, gabe taruli hami di asi ni roham. Ala ni i Tuhan, sai mangolu ma asi ni roham di parngoluonnami. Jala boi ma i Tuhan, hubaritahon hami muse tu angka dongannami marhite ngolunami, asa torop halak porsea tu Ho ale Tuhan. Pargogoi ma sude ruasmu on Tuhan, tarlumobi ma di na laho manguduti angka ulaon siganup ari, hombar ma songon na pinatupam, unang ma songon na diajarhon portibi on. Ajari hami Tuhan marhite Tondimi, asa marbisuk hami Tuhan patupahon i. Mauliate ma di Ho Tuhan, nunga sidung i ma pilpres dohot pileg, jala mangido hami tu Ho Tuhan, asa dame ma bangso on Tuhan, tarpasupasu, gabe bangso na bolon, bangso na maju. Asi roham, sundati ma angka tahitahi di na laho mangguturi bangso on Tuhan. Mauliate ma di Ho. On ma tangiang pangidoannami, na hupasahat hami marhite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Pasahat ma peleanta marhite marende. sibahenbahenon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehon ni Tuhanmi peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di atas ni saluhut, dung na patar huida hami holong ni roham na godang i, humodang do i sian holong ni roha ni amaama dohot inaina di anakkonna. Tung na so tartimbang do godang dohot arga ni silehonlehonmu di hami. Ai Anakmu na sasada i disuru Ho gabe jolma, manaon pardangolan, insakinsak dohot paskappaskap, gabe tarpajal Ibana, jala tu hamatean humongkop hami. Mauliate ma rohanami, ala naung sae utangnami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean dohot sian gomgoman ni sibolis. Ala ni i, pujionnami ma goarmu na badia i, ala naung dipatupa Anakmu pardomuan pardengganannami tu Ho. Ale Tuhan Jesus Kristus, Birubiru ni Debata, naung mamorsan dosanami dohot dosa ni hajolmaon, mauliate ma rohanami tu Ho, jala pujionnami ma Ho ro di saleleng ni lelengna. Sai tatap ma huriam na hinophopmu, jala na pinapungumu, sai pahot ma di hami hasesaan ni dosa dohot dame na pinatupami. Sai paias jala parbadiai ma hami, asa tarboan Ho hami tu banua ginjang, pasaorhon hami tu angka na badia i. Sai buru jala parsilanghon ma jolma na buruk i, dohot sangkapsangkap na roa na di bagasan hami, asa unang marlindang hami mandapothon Ama na di banua ginjang i. Hupasahat hami ma dirinami tu Ho, jala hulehon hami rohanami bahen ingananmu, ala naung hinophop Ho hami. Di Ho ma hami, jala Ho di hami, sai unang loas hami sirang sian Ho. Dongani ma hami, jala saor ma Ho tu hami. Sai patogu ma haporseaonnami tu Ho, asa hot langkanami ro di ujung ni hamatean. Sai ramoti ma angka ruasmu na mamaritahon holong ni roham dohot dalan naung pinatupami. Antong, manang mangolu manang mate pe hami, Ho do Tuhannami dohot Rajanami. Sai asi ma roham, sai ingot ma hami di hasangaponmi, jala boan hami tu hasonangan na di lambung ni Debata. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana marnida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Huria ni Tuhanta, acara parningotan ari hamamate ni Jesus Kristus nunga sidung, alai tauluhon muse i ma laho marulaon na badia. Tapahor ma di ingananta asa masuk hita tu acara ulaon na badia. Tu angka ruas ni huria na so mangkatinggalhon haporseaon dope, holan tudu ma jo nasida paihutihut, ndang apala ro muse tu jolo. Songon i ma pasahat nami.